Ration card BPL khlainani bagwi sanjago rang. Obo haino koktwma, Teliamura bwkhaktini bisingo khopjak Krishnapur Assembly Constituency Chakmaghat amchaini takhuk Paresh Debbarma. Bo BPL card khlainani bagwi rang sanjakmani bai belaino khao tekto nangjakha. Koktwmani bisingtwi saimankha, Chakmaghat amchaini takhuk Paresh Debbarma bo salbrumno samung tangwi chajaknai. Bini nukhungo khorok bwrwi tongo. Bini bihik tei bini bwsa khoroknwi tei bo borok khorok bwrwi. Borokni achimung bo amswk hamthaya, tangwi chajaknai ba salbrumno samung khlai chajao. Borokni kok silchamung wngkha, borokni APL card no Antyodaya eba khe ba BPL card khlai rwnani bagwi borok sanmani, phiyaba o nukhung kwrwi chukjaya nukhung BPL card eba Antyodaya khlainani bagwi saphano sanjakna nango rang. Haphangni chamungni kwbangma scheme ni sepsaprok manjaya takhuk Paresh Debbarma. Abono twino bini bihik bo belaino kha tekto nangjakha. Kwrwi chukya wngtwtwi borokni ration card APL haini bagwi borok BPL card eba Antyodaya khlainani bagwi sanmani. Abo simiya borokni nok bo belaino hamya. Kotha nok hamyaono borok tongwi tonglaijao. Tabuk watwi jorao watwi phaikha hwnkhe nok bisingono watwi kwlaio. Pherang kokkha hwnkhe bo kiri koro wnglaiwi. Chwng pherang kwrwi jorao mwnagono borok tongwi tonglaijao. Takhuk Paresh Debbarmani bihik bini kok silchamung, ration card APL no BPL eba Antyodaya khlainani bagwi samani kwbangma sinai nuknaino, phiyaba rang sanjagwi belaino bo khao tekto nangjakha. Nogo som tongkhe mwkhwtwng kwrwi, mwkhwtwng tongkhe tei kubuni manwi kwrwi. Chwng pherang bo jorani bisingo borokni aro manliya. Haini bagwi borok, borokni o langmano belai kesepni bisingo tongwi tonglaijao. Abo simiya, haste haphangni scheme hinwi Pradhan Mantri Awas Yojana ni hinwi tong kosong lukurokno haphangni bwkhaktwi nok bo rijago. Phiyaba borokni kotha nok hamya kwkang mwkak nugwi tongwi bo haphangni bwkhaktwi Pradhan Mantri Awas Yojana ni nok rijakya takhuk Paresh Debbarmano. O kok bo koktwma thumnairokno sai khwnarikha. Haphangni kwbangma chamungni scheme rok tongwi bo o chamung rok bo borok manya. Phiyaba kwrwi chukya nukhung wngtwtwi APL card no BPL eba Antyodaya swnamnani sanmungo borok rang sanjakma bai khao belaino tekto twimani kwrwi chukya nukhung twtwi. Borok tabuk haphangni bwkhaktwi chubachu nangwi tongo o kwrwi chukya nukhungni takhuk Paresh Debbarma. Haini bagwi koktwma thumnairokno ringwi borok borokni khani kokno sai khwnarikha. Tabuk kuchuk beremni tangkrarok obono twiwi yapri de romno, abono borok tabuk nasinglaijak khao puito twiwi takhuk Paresh Debbarmani nukhungni borok tei takhuk Paresh Debbarma bo haino. সমস্যা আপনাদের এখানে? আমরা ওই বাঁশ কাটিয়া খাই, ঘর বাড়ি নাই, কিছু নাই, লবণ থাকলে মরিচ নাই, মরিচ থাকলে শীতল নাই, হ্যাঁ, শীতল থাকলে বাড়িতে মোম নাই, কারেন্ট নাই, কিছু নাই। আপনার এই বাড়িতে এখনো বিদ্যুৎ নাই, কারেন্ট নাই? নাই। কারেন্ট লাইন দিছে না? না, আমার কারেন্টই নাই। অখন 100 টাকা কেজি লিটার কেরোসিন রেশনে, এটা লইয়া লইয়া জ্বালাইতে লাগে, কিছু নাই। আপনার রেশন কার্ড কি ration card? APL না BPL? APL. APL. হ্যাঁ। তা BPL ration card দিছে না আপনারা? খুব কইছে, এটা অন্তত এপিএল করতে গেলে 10,000, 20,000 টাকা খুঁজে। কেডা? কে আরে খুঁজে? হয়তো কথাই কইবে আর কি, কিতা? কে খুঁজে টাকাটা? যদি ওই কম্পিউটার টম্পিউটার হেরা ইয়ে, যারা লেখাপড়া করে না, মানুষ জানে তো, আমরা তো বোকা মানুষ, চোখ থাকলেও অন্ধ, দেখলেও জানে না। কার কাছে গেছিলেন বিপিএল কার্ডের লেগে? গেছে, অনেক জাগাতেই গেছে, আমি খোঁজ করছি, অনেক টাকা কে খুঁজে? হেরাও খুঁজে, আমি এরকম করে করে দিব, আমারে ওরকম এমনি এমনি দেও, এমনি এমনি সেমনি সেমনি করো কয়। তে আমার কাছে নাই মানুষ, আমি কোথায় দিব? তাহলে থাকুক। আমি এমনি করে থাকবো কষ্ট। সরকারি ঘর পাইছেন নি? পাইছি না। এই ভাঙা বাড়িতে বৃষ্টির দিনে থাকতে অসুবিধা হয় না? ও মা, বৃষ্টি পড়ে, পাতা পড়ে, কিতা কিতি, শিল টিল পড়ে, সব পড়ে। এতিয়া বৃষ্টি আইলে তো সব ভিজে যায় নদীর মতো। আপনার পরিবারে যে মানে কর্তা, আপনার স্বামী, কি নাম ওনার? পরেশ দেববর্মা। পরেশ দেববর্মা। কি করেন উনি? এটা। তাইনে কি করে? বাস কাটে, এটাই তো কইছি। হে বাস কাটো যদি না গেলে খাওন নাই। হে বিড়ি খাওয়াই না মানে, বাস কাটো না গেলে বিড়ি খাওয়াই না নাই। মানুষের কাছে হাজিরা তুকাইয়া তুকাইয়া কাজ করতে লাগে। পরিবারে কতজন সদস্য আপনারা? আমরা চারজন। কোন জায়গা? জায়গার নাম কি? এটা শিবির। শিবির, চাকমাঘাট শিবির। এখন কি দাবি সরকারের কাছে আপনাদের? এখন কইলেও কিতা হইব, সরকারে দিলে দিছে, নাহলে না, আমি কিতা করবো? যদি মায়া দয়া তাহলে দিব। কি চাইতেছেন সরকারের কাছে এখন? আমি তো কি চাইবো? কারেন্ট চাই, লেট্রিন ঘর চাই, একটা ঘর চাই। আর কিতা চাইতাম, গরিব মানুষ। একটা শুধু মুতু এক সালার মতন ঘরটা বালা যদি পাইতো। পরিবার নিয়ে থাকতে পারতো। পরিবার লগে। যদি বাড়িতে চাল না থাকুক, হ্যাঁ, লবণ না থাকুক, কাপড় না থাকুক, ঘরটা বৃষ্টি না ভিজলে বালা। শান্তি করে থাকতে পারে। এদিকে জল আইয়া, এইদিকে জল আইয়া, এইদিকে।